Tini DBU yitanno huurooti. DBU yitanno huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire sayissanno wo'naalshu huurooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke Allaha keeru shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni techo boohaarshu qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yino. Ayirraddu macciishshaanonke techo boohaarshu qixxaawonkenni ki'ne widira hige sa'annori lamalate odoo, hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga sayikki gafa, halaalaancho dhagge shoolki gafanna babbaxxitino egensiishshubba ki'ne widira higge shiqqanno. Ayirradu macciishshaanonke qixxaawo tenne qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Jaafer Tunsiisiho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Before him there were none, of thought that he had none. Before him there were none, of thought that he had none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent and what is hidden. All the fate of creation has already been written. All the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Odoo lowiddaanna hexxo hexxanna hakkira iillishshanno doogga aana hakkira iillishshanno doogga aana jawaata muslimu heeshshora lowo horo nooseta Makkate Masjid Al-Harami kaaxiba ikkinohu Dokter Saalih bin Muhammad Ali Tayyib xawisino. Dokter Saalih bin Muhammad sa'u lamalara Masjidul Harami giddo assino khuxubinni muslimaho lowiddaannare hexxanna lowowa iillate sharro assa muslimaho ayirrinyesiiti, hexxosiiti, hasattosiitinna halchosiiti. Hattono iillara illachisanno bayichosi ikkinota xawise, hattono hexxo manchunni biiffanno jawaatunnino marte gafa gantanno gede lede xawisino. Kuni kowiicho hee'reennanni lowiddaanna hexxo noonsa nabiyyootinna soqqamaano Allaha naadinonsa, jawaattannonna cincitanno gedeno amaalinonsata xawise, ammanaanono Allaha danchummate qolchantanno gede hajajinota lede xawisino. Ledeno Muslimu baalira lowiidi hexxo ikka hasiissannoti Jannatul Firdoosi hexxa ikkitanna Muslimootuno hakkuyi bayichira iillishannonsa looso loossanno gede xawise, tenne yannarano Muslimu aana leeltanno cee'ma, balalsa, hixamanya hooga, fooqa hexxonna yanna mullawa sayisa Isliminnu fajjannokki gede buuxisiisino. Jeefoteno Dokter Saalih ibnu Muhammad tenne yannara Muslimu ayirrinyisinninna deerrisinni dirre leellanni noota xawise, kuni ikka dandiinohuno diinetenni xeerti'ra, duniyate baxille bati'ratenninna rosoho hixamanya hooga ikkitinota kule, Muslimootahono bireensa deerrira higate diinensa seekkite cu'midhannonna rosoho jawaata hasiissannonsa gede duure xawisino. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of soul. Please protect me from shaitan and all of his tricks. Egensiishsha Manchu beetti kalaqamisinni mittimmanniha ikkinohura kaa'lannosi, irkisannosinna boohaarsannosi jaala hasi'ranno. Duucha yannara afi'noonni jaalla giddonnino uyitanno horonni roore gawajjitanni leeltanno. Konne xawisanni noo Rasuulu sallallahu alaihi wasallam bushunna danchu jaali lawishshi miskete shitto amadinohunna buufa ufuufannohu lawishshaati. Miskete shitto amadinohu baraara aahera dandaanno woy dancha shittote foole u'latto woy isenni hidhite horonsi'ratto. Buufa ufuufannohuwa ofollittoro kayinni qoxinunni uddanokki giirantanno woy busha giiramu foole ulannohe yiino. Ikkinohurano jaalikki aannohe horonni roore jahannamete xoxini widira goshooshahera dandaanno daafira jaala assidhe amaxxakkira albaanni ayinna mayira jaala assite amaxxattoro badde affe dancha jaala doodhatenni lubbokki jahannametenni gatisattora egensiinseemmo. Ayirraddu macciishshaanonke wirro hinge assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yineemmo. Macciishshitinanni heedhinoonniti DBU yitanno huurora sa'a'ne rosantino boohaarshu qixxaawonkeeti. Konninni aansine hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga yitanno qixxaawoha sayikki gafa haa'ne shinqeemmo'ne Jaafer Tunsichu qixxeessino. Galatu guweenyu baalu alammate mootichiranna halaalunni magansi'ra hasiissanno Kaaliiqi Allaha calliho. Allaha keerinna mararro soqqamaano baalate roorrichu sokkateno ikko soqqamaanote jeefo soqqamaanchira manchu sirchi baalaho soqqaminohura halaalaanchunna ammanamino soqqamaanchira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aana ikko. Hattono maatensara taabootinsara jeefote barri geeshsha halaalu haruma harinsitanno baali aana Allaha keerinna mararro ikkito. Ayirraddu macciishshaano keere heedhinoonni Allaha baxo. Galatu guweenyu baalu alammate mootichira halaalunni magansi'ra hasiissanno Kaaliiqi Allaha calliho yinanni woyite alammate yaa duucha alame noota leellishanno qaale ikkanna ninke muslimootuno ammanneemmohu tenne hee'noommo yanna gedensaanni wole alame woy wole heeshsho daggannota seekkine buunxoommo daafiraatinna Rasuulu sallallahu alaihi wasallam kulloonninkehuno hattoo garinniiti. Halaalunni magansi'ra hasiissannosi Maganira Allahara calla yineemmo yannara halaaliweelchonna magansi'ra hasiissunsakkinni magansi'nanniri wole maganna noota leellishanno. Kunino wo'munkunni anfoommontenni gede babbaxxiteyo alamenke qooxora leellannoha ikkanna roore woyte kayinni Hindete soojjaatinna mereerimu soojjaati Chayini giddo batinyunni leellannoha ikkanna tenne gobbubbarano saadanna babbaxxitinore magansi'nanni leellinanni. Hakkiinni saeennano gobbanke giddo mootichu su'minni su'mantino mannooti batinye. Lawishshaho Geetaachew, Mulugeeta, Geetahuni yinanni mannooti leeltannoha ikkanna tironsano Geetaachew yaa mootichansa yaate. Mulugeeta yaa wo'ma mooticha yaate. Geetahuni yaano mooticha ikki yitanno su'mubbaati. Tini kayinni Maganu mooticha ikki yinannihu Allaha mitticho calla agurranna yaa hasiissannokki su'mubbaati. Hakkiinni saeennano qarqartonkera annunniwa Beettunniwa, Qullaawu Ayyaani widira amme yitanni woshshitanno mannooti kiiro lowo geeshsha batidhinote. Tenne shokkishshanno woshshatto ittisate assinanni daawa woy isiliminnu widira qolle woshshinanni woshshattora woloota woy ammantinokki manna baxissa hooggara dandiitanno. Kunino raaro kandiro laalchaho afale milli yitanno yinannihu gedeeti. Ayirraddu soojjaatoonni, galchimaanni, aliyyeenninna wodiidoonni heedhinanni macciishshaanonke baali Allaha keere, eltonna shooshanqe baalunku aana ikkito. Lamalanke sheemaati garinni hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga gafa sase haa're shiqoommoha ikkanna sa'u lamalara hagiirru baalira umo, hanafonna jeefo ikkitino Allaha waajja hala'ladunni la'noommohunni hee'rina. Techora kayinni kunni kaimira woy Allaha waajjate doogo ikkitara woy hagiirrunni tee Allaha waajjatenni gargarte woy ittisse hooltara dandiitanno coye la'nammora baxoommo. Kunino hagiirraame heeshsho widira goshooshanna hagiirrunnino ittisa woy hoola dandaanno jaallooma, jaalloomu halaale ortenna akate ikkinohura hala'ladunni woy woyyanno garinni konne la'nammora baxoommo. Anni ballo mittimmatennino harunsino. Halaalintanni jaala doodha albillittete heeshshonni ledo amadisiisamino coye ikkasinni ledo batinyu manni balalsanni doogisanni doogisamanni leellanno. Korkaatuno jaalloomu horo xaade ortenna akate afa hoogino daafiraati yaa dandiinanni. Manchu beetti kalaqamisinni gambooshshunniha ikkinohura jaalloommannosiha shiqannosiha hasi'rannohura mayra jaalloomitto woy mayra ikkitto yaa dandaa nafa hoongiha ikkiro kunino kaa'lannosiha, irkisannosiha, bohaarsannosihanna wolere towaatannosiha hasi'ranno daafira eweli ledo mayira jaalloomitto woy eweliwa higge mayira shiqitto yine dijaddeessinanni. Korkaatuno kalaqamunni, hoshshotenni, amma'notenni, loosunninna woluno kore lawinorinni jaallooma dandiinannihuraati. Ayirraddu macciishshaano, jaalloomu ayi ledo? Rasuulu sallallahu alaihi wasallam konne xawinsanni almar'u ala diini khaliili falyanzuri ahadukum man yukhalil, manchi beetti baxillaanchisi amma'no aanaati. Konnirano mittu mittunkunni ayi ledo jaalloomannoro woy ayi ledo jaallooma hasiissannosiro doodhona yii. Halaalintanni anfoommoro jaala doodhate kuni qaali callu ikkannonkenka hee'rino. Abdullahi radiyallahu anhu konne xawisanni togo yaanno, wiliile la'ne giira afa dandiinannihunni roore jaala la'ne jaalisire afa dandiinanni woy egenna dandiinanni yaanno. Shaa'irichuno togo yaanno, anil meri laa tas'al wasal an qariinihi fakullu qariinin bil muqaarani yaqtadi idha kunta fi qawmin fasaahib khiyarahum wala tashab wala tashab al arda fataradda ma'a rabbi. Togo yaanno, manchunnire xa'mitootina jaalisire xa'mi, wo'munku manni jaalisi keenonni suwanno. Mitte daga giddo woy mitte daga mereero hee'rittoro woyyannosi woy roorannosi manchinni Woyyannonsi woy roorannonsa manchinni jaalloomi. Bushu ledo jaalloonto isi gedeeha ikkite gatattona. Woy woriidinsahu ledo jaalloontooti isi gedee hattonni shiima ikkite gatattona. Horo aattokkiha ikkite gatattona yaa. Mittimmate woy sooshaalete egennaammino yitannohu ortenna akatu ku'u ku'iiwiinni ragiramanno woy mooramanno. Konnirano manchi beetti hegersikkinni qaagikkinni soorramanno. Heeshshosino ikko ikkitosi baalanti soorrantanno. Baxillunni mittimmatenni hee'ra jaalisi loosannoha baala rosaminoha assanno, hakkiinnino adhaminoha, hakkiinnino baxaminoha, hakkiinnino jaalisi loosannoha baala loosanno gede assitanno yite xawissino. Konni daafira Rasuulu sallallahu alayhi wasallamino yinoonnihu laa tusaahib laa tusaahibi illaa mu'mina walaa ya'kul ta'aamaka illa attaqiy. Magano ammanino mancho agurranna wolu ledo jaalloontooti. Magano waajjanno mancho agurranna sagalekkino itisidhooti woy hurbaatekkino itoonke yaa. Ayirraddu macciishshaanonke intanni hee'nanni hee'neennanni bobbanno sagale nafa Magano waajjannokki manchira itisidhooti yaa itisidhooti yinanni woyite jaalloomaho noosi deerra leellisha. Allah subhanahu wa ta'ala konnirano togo yaanno wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Albasi hasidhe soodonna hawarro mootichansa woshshitanno manni ledo lubbokki cincisiisi. Uullate biinfille hasidhe hasidhinori wido qolte illekki hembeeltooti. Wodaninsara qaaggonke cee'mishiinshoommonna yortonsa harunsitannore hajajantooti. Ikkitonsanni daarenna danga sa'inoreetina yaanno subhaanahu wa ta'aala. Hattonnino Allah subhanahu wa ta'ala wole bayicho jaalloomu daafira xawisanni lowo geeshshaati coyi'rannohu mu'mina ikkinokki manchi ledo xaaddooti, jaaloontooti, wodanikkino fushshite baxxooti yee duucha bayigeeti coyi'rinohu yaate. Ayirraddu roduuwu, akate jaalu jaaluwiinni ragi'ranno, jaala jaalunni egenninanni, manchi beetti hoshshosinni soorramanno, jaalekki malaatekkiiti, baxillaanchikki giddoodikkire afannoho woy afaanchokki. Konnirano almaru alaa diini khaliilihi manchu beetti jaalisi amma'no aanaati. Falyanzur ahadukum man yukhaalil mittu mittunku aye ledo jaalamannoro aye ledo jaalloomannoro doodhona. Wala tusaahib illaa mu'mina mu'mina mu'minunni ka'a wolu ledo jaalloontooti. Wala ya'kul ta'aamaka illa taqiy hurbaatekkino Magano waajjannokki manchi itoonke woy itisidhooti. Jaalikki wodanikki fooliishshiishannoha, hasattokkinna yortokki egennannoha, faffokkira hagiirraamo, dadillikkira beeqqaanchonna dandoosi horoonsi're Hagiirsiisahera wo'naalannoha, danchummakkira biinfille, mitiimmakkira kaa'lo, callimmakkira boohaarsha ikkano ikkina koo worba, koo wedellicho, tee wedellicho, ati aye ledo jaallooma? Xaphoomunni jaalunni xaandannihu lamu garinni jaala afi'ra woy jaalunni xaada dandiinannihu lamu garinni. Umihu Rasuulu sallallahu alayhi wasallam Abubakiri ledo xaandi garinni hasi'ne xaandanni dancha jaala doodhine xaandanni garaati. Kunino Rasuulu sallallahu alayhi wasallam Abubakari radiyallahu anhu ledo xaadinohu soqqamate albaanni Allah sokkatenni baraasasiranna soasira albaanni ikkanna sokkasi daggusihu gedensaanni Rasuulu sallallahu alayhi wasallam dore mare wodaniha ikkino jaalisira Abubakira ku'li gedensaanni rahe adhino. Isliminna rahe ammanihu gedensaanni shorramate woy harate yannarano ledosi shorrama danchummateno bunsheteno ledo ikkewo baalankare beeqqewo yaate. Konneno xawise Allah subhanahu wa ta'ala idh yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Jaalisira yaanno yannara dadillitooti Allaha ledonkeetina. Layi danchu jaali togooho yaate. Layinkihu jaala ledo xaandanni doogo banxikkinni hedeweelcho woy giddetenni marre xaandanni jaala. Tenne yannarano Allahare kulanna Maganu mittichimma rosiisa hasiissanno. Konnira lawishsha ikkannohu Yuusuf alayhi salaam ikkanna usuru mine xaadino manchisira jaallasirano togo yaa yaa saahibeyi sijin a'arbaabul mutafarriquuna khayrun amillahul waahidul qahhaar ki'ne usuru mini jaalla'ya ihi babbaxxitino mootolle roortannonso Allaha mittichu dandaancho ikkino Allaha rooranno. Lai ballo rodoo, daga usuru mine heedhe nafa mootichu mittichimma widira, Maganu mittichimma widira qolte woshshatto assitanna atinna ani kayinni ledo mitteenni hee'noommoha woshsha hoonganni leellineemmo. Bushu jaalinni Qooqa doodhinanni yannara xeerti'ra hasiissanno yaate. Konnirano wole nafa hoongiro jeefote barra wolere loosu nafa hoogiro albaanni ledo hee'nanni jaali widira hingeeti yorrannihu yaate. Koyeno xawisa Allah subhanahu wa ta'ala duucha higeeti coyi'raahu fama lana shaafi'iin wala sadiiqin hamiim techo araarsitaankeri jaalu nafa dinonke yite ka'eentinni jaalu widira higgeeti yortanno hattonni kayinni bushu jaali ledo heedhe bushu jaali xaaddino mannooti lowo geeshsha gaabbitanno yaate. Konneno xawisa Allah subhanahu wa ta'ala yaa waylataa laytanii lam attakhiz fulanan khaliila woy bao'ya woy ane ewelicho jaala'ya assite amaxxa hoogoommorona amaxxa hoogoommorona eweli ledo baxama hoogoommorona yee dadillannonna yaadanno woy gaabbanno yaate. Konnirano almar'u ma'a man ahabba manchi beetti baxillaanchisi ledooti. Jeefote barrano ikkannohu baxillaanchisi ledooti. Konne xawisayino sallallahu alayhi wasallam Bukaari odoo garinnino coyi'noonnihu Bukaari odeessino odoo garinni Rasuulu sallallahu alayhi wasallammiwa mittichu manchi daye alichunni togo yee xa'mi, Yaa Rasuulallah, mata saa'atu qaa'ima? Maganu soqqamaancho ihi jeefote barri jeefote yanna uurritannohu ikkitannohu mamooteeti yee xa'mi. Rasuulu sallallahu alayhi wasallamino jeefote barri daafira maricho qixxeessirootto, maa assirootto yee xa'misi. Hakkiichinnino manchu kuni wona xa'mihu Maganu soqqamaancho ihi Duuchu soomi, duuchu salaati, duuchu sadaqi dinoe. Kayinnilla kuriuu baalu hoogguerono anni uhibbu Allaha wa rasuulahu. Qaala sallallahu alayhi wa sallam innaka ma'a man ahbabta. Kuni manchi nooeri dinoe, salaatu dinoe, duuchu tsoomino dinoe, duuchu sadaqino dinoe, kayinnilla Maganunna soqqamaanchosi baxeemmo yii yannara Rasuul sallallahu alayhi wa sallamino ati halaalintanni ati baxattohu ledooti yee qolinosi yaate. Subhaanallah. Ayirraddu macciishshaanonke techo ati aye ledo jaalooma woy manchu beetti baxannohu ledootina techo ati aye baxa? Rasuulu sallallahu alaihi wasallam minso sheexaane, Quraanu ayiddenso sirbaanonna ososhshiishaano, danchummate hajajjannorenso bunshete woshshitannore, danchu akati noonsarenso baxxu gede ikkitannore, hijaaba uddidhinorenso aanano ikko giddo mulqantinore baxa, halaale coyidhannorenso kapho hogobbannore, hanni ballo kuli, hanni hiikkoye baxa? Ee, loosikki baxatto manninni woroonni ikkara dandaanno, kayinnilla baxatto manninni gurcho ikkara dandaannoni? Rasuulu sallallahu alaihi wasallam sayinsoonnihu almaru ma'a man ahab, manchi beetti baxannohu ledooti, manchi beetti baxillaanchisi ledooti. Hanni ballo ati baxattoni hige kulie ballo, woy baxattani hige Allaha waajjanni xeerti'rinoha, sagadannokkiha, agatto adhannoha, wiliile wodhannoha, saffa wodhannoha, albillittete mayi hedono woy alaamuno noosikkiha, Allahawiinni xeerti'rinohanna Magano magansi'rannokkiha baxattoni? Rasuulu sallallahu alaihi wasallam yinoonnihu laa tusaahibi illaa mu'minan axxayru ala ashkaaliha taxa. Mu'mina ikkino mancho agurranna jaalloontooti, wole agurreenna cea nafa gari garisenni ofoltanno, gari garisenni ikkitanno, mittimmate xaaddannoti cea nafa saada nafa gari garisenni. Imaamu Gazaali jaallooma doodhinanniri giddonni doodhinannire xawisinohu onte ikka noosi gedeeti. Kunni giddonni noo mite egennaamo woy surre noosiha, dancha akati noosiha, faasiiqa ikkinokkiha, bida'a woy amma'note aana haarore abbannokkiha, tenne uulla aani coyibba mixonni amadaminokkiha ikka noosi. Al-aqlu huwa ra'sul maal wa huwa al-asl. Sammichu woy egennu egenno woxeho umoho hanafosi yitino. Woxu egennotenni kalaqamino ikkinni egenno woxunni dikalaqantino. Konnirano adaawatul aaqil aqall dararan min mawaddatul ahmaq. Egennaamu baarigaarrimma woy egennaamu baarigaarre ni egennaamu baarigaarrenni roore gowwu baxilli gawajjara dandaanno. Ballichu ballicha massagiro lamunku boonoho ba'anno. Egenno noosikki manchi Allaha agure duniyate woy tenne uulla aani heeshsho coyibbanni massagamiro lamunku mittimmatenni ba'anno. Mittu manchi sammu xe'inota leellishannorichi giddonni mite yaannota woy umisi assannore hedosi woy hedannota maala'la, lame uullate heeshshora mixira, sase yortosi harunsa, shoole albillittete heeshsho balalsa woy cee'ma, onte gawajjannota afanni hee'renninni iibbabbishannore adha, lee noosire danchu garinni horonsi'ra hooganna woluno kore labbinori surre xe'inota leellishshanno. Ayirraddu macciishshaano, kawiichinni anfe xeerti'ranna agadha hasiissanno. Layinkihu jaalla doodhinannihu umi aaninni layinkiha ikkannohu jaallooma doodhate amma'no harunsannoha woy amma'note jawaatinoha ikka noosi. Amma'no jawaata hoogiro hakko jaaliwiinni woy seekka woy xeerti'ra hasiisanno. Halaalintanni danchu jaalinna bushu jaali lawishsha Rasuul sallallahu alaihi wasallam kulinoha buuxe afinohu seekke xooqanno yaate. Konneno Rasuul sallallahu alaihi wasallam xawisinohu danchu jaalinna bushu jaali lawishshi miskete shitto amadinohunna buufa ufuufannohu lawishshaati. Miskete shitto amadinohuwiinni sasunniwiinni mittore dihoonganni yiino sallallahu alaihi wasallam. Mite amadino shitto baraase woy baraarunni aannohe woy shiimunni dancha shittote foole su'niisidhe sa''atto woy isenninni shittontanni hidhite horonsi'ratto. Buufa ufuufannohuwa ofollinohu kayinni woy xoxinunni uddanosi giirantanno, ikka hoogiro kayinni bushu giiramu foole u'lanno yaate. Konni daafirano bushu daalinni xeerti'ra hasiissanno. Sayikkihu jaala doodhinannihu dancha akati noosiha ikka noosi. Danchu akati. Dancha akati giddonnino coyi'rinore wonsha, sheemaate iillisha, halaalaancho ikka, kaa'lamannoha, Allaha waajjannoha ikkanna woluno kore labbinoreeti. Hakkunni ka'a ati kore assa hoogiro, togooha ikka hoogiro mayira jaalloomma? Ati isi gedeehoni? Woy ati isi gedeeha ikka hasi'ra? Subhaanallah! Allah agaronke. Shoolkihu jaala doodhinanniri giddonni tenne uullate heeshsho mixonni amadaminokkiha ikka. Tenne uullate heeshsho mixonni amadaminoha ikkiro gawajjammara dandiinanni. Ayirradu macciishshaanonke, aye manchino jaalisi hedo widira hige, aye manchino jaalisi hedo widira hige huuxamanno. Korkaatuno jaalloomaho yaa wodaninni ka''annoha ikkino daafira, jaalu jaaluwiinni loososi, coyesi, hedosi, yortosinna hasattosi baala ergi'ranno woy liqii'ranno. Tini liqoono massine qola hoongiro, annaho massine qola hoongiro daye dixa'mi'rannote. Koye ikkino daafira ati kayinni bushu jaalinni xeerti'ri. Konnirano Ibnul Qayyim radiyallahu anhu koye coyi'ranni al-akhu salihu khayrun min min nafsik li'anna an-nafsa ammaratun bis-su' wal akhu salih la ya'muru illa bil khayr. Togo yaanno Danchu rodii woy jaali lubbokkinni woyyannohe, korkaatuno lubbokki bushurira hajajjannohe. Danchu jaalikki kayinni bushurinni gargarannohe daafira danchu jaali woyyannohe yee xawisino. Konnirano qaagi, qaaggeno kuriuu ledo jaalloomi. Egennaamunni, ammanaanotenni, danchu akati noonsarinni, duniyate mixonni gamaa'mitannokkirinna jeefote jennetu widira qolte massaggannoheri ledo jaalloomi. Hakkoye ikka hoogiro kayinni meessakki gawajjatto. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawonkenni boohaartinay dancha rosicho adhitinanni heedhinoonni gede hendeemmo. Ayirraddu macciishshaanonke hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga yitanno qixxaawo digumulantino. Hagiirraame heeshshohanna hagiirru dooggaha sayikki gafa dagganno lamalara haa'ne shinqeemmo yinanni qaale e'neemmo inshaallah. Xa kayinni halaalaancho dhaggeha shoolki gafa yitanno qixxaawo widira hinge sa'neemmo ledonke ikke. Rahiima Jamaalira loosoomma jaddo ateno ikko ane mininni fushshite shorritaata ikkitinoni? yite xa'mitu. Jamaali xa'mosera dawaro aa giwita xaano ledde hanqisoommahero Allahara yite awufi yiie. Kageeshsha hanqatto yee heda hoogoomma daafiraatino. Haroommahuno wolewa dikkino, Munawalla maroomma widoonni keeshshoomma yite qaaqqose Muddassiri lekkasira xaaxaminoha shootti assite kayisse sunqite qaaqqo amaddino gedeenni wombarete ofoltu. Jamaalira Rahiimawiinni fultanno shaqqadda qaalla lede hanqannosekki gede faro cuffusi. Rahiima qaaqqo uulla worte kushiinunni qixxaabbino sagale haadhe dagge, Jame, Jame, gotti yii, hurbaate intona, shiqqi anga hayishshi'ri yitu. Angate waa worate wo'naaltanno. Jamaali ka''ate wodanisi ledo sumuu yee afanni hee're yanna jajisi. Rahiima angate wortara amaddino waa uulla worte mulisira gamba yite angasi amadde, Jame, xaano hanqitella noottoe? Awufi yiie diyuummahe? Baxeemmahewe? Hanqisoommaheri xaano Allahara yite agurie yitu. Jamaali afanni hee'renni sorose rahe adha giwi. Hakko mereero Rahiimara mitto barra macciishshitino hadiisi daye hu'luphi yiise. Hakkuno Ar-Rasuul sallallahu alayhi wa sallam manchi beetti manchoho sagadanno sagada dandaannoha ikkoommero galte gashshaannisera sagaddannonka yiinohunna hakkoye hadiisi ledo amadisiinse assinoonni seejjo wodanisera keere ho'lituse. Wonanku mitto darga la'anni nooti Jamaaliwa higge illese liphi assitanno woyte illese aaninni fultanno hintiiddo Jamaali albi aana cophi cophi yitu. ሙስሊም ነውና አላህ የሰጠኝ መጠሪያ፣ በዱንያም ስኖር ዱንያም ስነግም ለመከበሪያ፣ በምቀኝነት በገንዘብ ጥቅም ማንም ቢመጣ ይሄንን አያስጥለኝ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም። Ibrahiimi xiwamaanchote su'ma borreesse lowonta keeshshikki xiwamaanchote su'mi woshshami. Ibrahiimi rahote Salmaaniwa mare, Taru iillino, eessinosi yii. Rahote Muna Salmaaninna Ibrahiimi amadde yannannita xiwamaanote kifile eessitusi. Muna ofoltinowa bisose sammi yite hangaartanna dokteru daye, Agari agari, sununni ikki, mannimmakki gawajjantannona sununni hangaari yii. Baxxinore itoottari nooni? Yee albase qase la''anni xa'mise. Muna, Ayi mittore baxxinore itoommari dino, keerella noommati shawure eoomma, hakkii fulannalla bisi'yara shifi yee fule jammarinoe yite ikkito gudisse hasaabbusi. ማነው ደፋር ሰው ከአላህ የበለጠ የሚያውቅልኝ? Dokteru, Konni albaanni togo asse egenninoheni? yiise. Muna bisose hangaartanni, Ayi ayi horonta horonta asse diegenninoe yitu. Ledeno doktera, Dokter, togoonni keeshsha didandoommo, rakke mala malie, woyi yaa Rabbi yitanni dandiitinokki gede xawissusi. Dokteru hangaarase batinyinni bisisera wole qarra kalaqa wolu qarri kalaqamannokki gede yee goxxanno gede marfe qase mirmaru mundee haare gobbara fuli. እስልምናውን ዋና ፈጣሪ አላህ እንጂ በራሴ ዘርፍ አልበርዝም ስርዓት ለቅቄ፣ ለርካሽ ጥቅም በሃይማኖቴ ያልንግድ፣ አላህ ከሰጠኝ የወጣ ስሜ መጠሪያ። ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም፣ ሙስሊም ነኝ እኔ። Dokteru mundee haare gobbara fulanno woyte, Dokter, hiittooti? Hiitto ikkise? yii. Wonanku ikkito afara quqquxame agare noohu Muna galte Salmaani. Dokteru, Bisose lowo geeshsha hangaartanna gawajjantanno yee goxichu marfe qasoommose. Xa goxxe no. Kunni albaanni togo asse egenninoheni yeenna horonta asse diegenninoe yitino. Asse diegenninosi ayide? yii. Salmaani, Ayi horonta asse diegenninosi dokter yii. Dokteru, Baqqa massooti, ikkitannori dinona marte konne xagicho hirte abbi yee woraqata borreesse uyisi. ሙስሊም ነኝ እኔ ሙስሊም፣ ትርጉም በሌለው ሰው በሰጠኝ ስም አልጠራም፣ የእስልምናውን መብት ነፃነት ትሼ ወንጀል አልሰራም። ሙስሊም ነኝ ብዬ ፊቱ ሰግዳለሁ ለአንዱ ፈጣሪ፣ በእኔ ፍላጎት ፊቱ አልቆምኩም በሌላ ጥሪ። Ayirraddu macciishshaanonke halaalaancho dhagge digooffino. Halaalaancho dhaggeha ontikki gafa dagganno lamalara haa'ne shinqeemmo'ne yinanni qaale e'neemmo. Insha Allah. Ayirraddu macciishshaanonke xa kayinni nabbamboommohunni shiima yineemmo'ne. Towaatanno, kaa'lannonna irkisanno fiixi dinoe yite dadillitooti. Kuriuu baalunni roorannohu mittichu Allaha nooheta qaagge hegersi. Dadillisannori hee'rihero nafa dadillitooti. Atenni roore gawajjantinore lai. Qarru, mitiimmanna shetto shiima yanna geeshshaati. Lolahunna bubbe wo'mite dagge sa'e ha'rannona. Dhibbu gedensaanni fayyimma, usuru gedensaanni keeraanchimma, hindiiddote gedensaanni oso'la heedhanno. Tenne alamera seeda dirono dihee'nanni. Coyibba baala shiima assite lai, ga'ano wole barraati. Uullate gawajjaminohura aakirate riqimbannisi cinci, cincate gumi lowo geeshsha coommannohona. Lowo qarri iillinosihura lowo ajire woy baatooshshu noosi. Duucha yannara qaraarannoriwiinni xagicho anfanni. Afi'rinoheri Allaha yoonni ikkinota ammani, Allahano galati. Yoosira giirammiro Allah hanqannona. Dadillu batinyi fayyimma gawajjanno, keeraanchimmano booreessanno. Gawajjo lowohunni horo, busha lowohunnino dancha ikkitara dandiitanno. Allaha yoo baalanti danchummateetina. Allaha borojjesi gawajjanno.